Salute, mi chjamu Joséphine Canava, aghju 26 anni è aghju creatu a start-up EasyBag. A Corsica per mè, prima di tuttu, hè u mo paese, hè una terra di valori, una terra di tradizioni, una terra di cuntradizzioni, una terra marturiata, sempre strappata trà mare è muntagna. A ricchezza di a Corsica hè a so storia, a so lingua, a so cultura, cù a so literatura, i so canti, a so musica, ma si pò dì dinù chì ancu u so populu face parte di sta ricchezza, è i giovani, i giovani cù l'Università di Corsica, una grande università ind'u Mediterraniu. Cumu mi sentu in Corsica? In Corsica mi sentu bè, sò bè megliu, hè u mo paese, l'aghju detta, è sò intornata da i mei, senza altre fruntiere chè u mare. Tamanta strada o tamanta strappata? Ùn sò micca avvezza à st'espressione fatte fatte, è dapoi 30 anni avemu avanzatu, ma a strada hè sempre longa è noi giovani faremu di manera chì sta strada si fia per dumane, per u nostru avvene. Stà quì o andà altrò? Stà quì, perchè in Corsica ci hè tuttu da custruì, ma mi piace à viaghjà per raccoglie esperienze d'altri paesi, d'altre ghjente, per a mo impresa è per sviluppalla. L'avvene per mè hè un avvene di travagliu, ma ancu di benestà, cù una speranza, a speranza di pudè purtà a mo cuntribuzione à l'avvene di stu paese. È noi, giovani, emu una vuluntà, a vuluntà di custruì stu paese inseme. A Corsica in una parolla, a parolla sarà speranza, a speranza di libertà, di libertà di campà ind'è noi è di campà in pace.